Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. 1951 ahut pen kedo atum aphan ke longle patta pi ponji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat amei along lamjai pon. Karlitang Bina Engtipi aphan apran karmudet atum aphan ke sodak pen kangsai pivek nangji pusi Boro Lenglai along kachesong asai kedeng pon. Center Dengkimo apam along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen rat atum aphan longle patta keron pon. Rengma Forest Umrighat along ketharli dam ahut simi Naga sorso atum chesongdun dutsi ketharli aphan ta pangtonkok. Lasi non birta puthot angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong BJP atum pen simi arnivang simi BJP kangdang amei ingni pon bom ason thakthaksi kedamtang Paipai niphai 18 arni simi Howraghat keparlo pon Hemari Rongpi pathu aklam along BJP kangdang amei kangni pon. Labangso BJP kangdang amei along pen simi APHLC, Congress lapen kaprek kaprek aparty pen che-odunsi bang 173 arat atum BJP along chepokdunthu. Hulimai Terangpi, Karo Rongpipi. Labangso kangdang amei along simi CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM Lunsing Teron, BJP along klem bangphu bangphi atum ta chetongdun. Howraghat angkang along simi tovar selam pi pon-etpo pusi lamchak chipi pon. Lapen ke Assam Land Act 1986 aron ateng pensi Karbi Anglong along kedamtang 1951 aningkan ahut pen kedobom atum aphan an abangke longle list kelisi longle patta si pi pon-etpo. Bonta non aphi kevangmi atum aphan abangke longle patta pi pon dekthelo. Longle patta kipipe chot kalisi dimklong simi pekpedet nangji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. পুৰণি চাৰ্কলত সেইটো ভুল হৈছে। ইয়াৰ এই চাৰ্কলটো ইয়াত এটাই ভুল হৈছে, পুৰণি চাৰ্কল। কিন্তু ইয়াৰ চিলনীয়ান আৰু ডিফু আৰু আমাৰ ডংকামুকাম, সেই চাৰ্কলটো ভুল হোৱা নাই। যে Assam Land Act, Assam Land Regulation Act 1886 মতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত গ্ৰহণ কৰা হৈছে। লিষ্ট নহয়, পট্টাই হ'ব, কাৰেকশ্যন কৰা হৈ গ'ল, এইটো আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। লিষ্ট নহয়, পট্টাই হ'ব। এইটো ভুল হৈছে, প্ৰিণ্টিং মিষ্টেক হৈছে, লিষ্ট নহয়, সেইটো পট্টাই হ'ব। গোটেই চিন্তা কৰিব নালাগে। যিবিলাকে 1951ৰ পৰা আছে, যিটো কাৰ্বি আংলং গঠন কৰা সময়ৰ পৰা আপোনালোকে আছে, এতিয়াও থাকিব, ভৱিষ্যতে থাকিব, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। কিন্তু এটা কথা মই ক'ব বিচাৰিম, যিবিলাকৰ নতুনকৈ অহা, সেইবিলাকক আপোনালোকে স্থান দিব নালাগে। বাংলাদেশ পৰা অহা যিমানখিনি জাত, বাংলাদেশ পৰা অহা যিকোনো পৰিয়াল থাকিলেও আপোনালোকে ইয়াত স্থান দিব নালাগে আৰু স্থান দিব নোৱাৰে। আৰু বেংগলৰ পৰা অহা মানুহবিলাকে যিবিলাক ইয়াত আহিব, সেইবিলাকক আপোনালোকে স্থান দিব নালাগে আৰু ইয়াত স্থান দিব নোৱাৰিব। গতিকে যিবিলাক আগৰ পৰা আছে, এতিয়াও থাকিব আৰু ভৱিষ্যতে থাকিব। তাৰ কাৰণে সমষ্টিত ইয়াত কাৰ্বি গাঁও আছে, 16খন গাঁও কাৰ্বি গাঁৱত আছে। সেই কাৰ্বি গাঁও ইয়াত APHL, বিশেষকৈ APHLC দলে ত্যাগ কৰি আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে আৰু কংগ্ৰেছো আছে, কিন্তু বেছি সংখ্যক APHLC। আজি তেওঁলোকে দল ত্যাগ কৰি পেলাই আমাৰ দলত যোগদান কৰা হৈছে, তাৰ কাৰণে আমি আহিছোঁ। আৰু আমি তিনিটা কাৰ্যসূচী লৈছোঁ যোৱাকালিৰ পৰা। যোৱাকালি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত প্ৰায় 2000তকৈ অধিক Dima Hasao District keparlo pon lake 17 Garampani Constituency, Longku Police Outpost keparlo pon Longku Rongkhelan Christian arong amen Hemari Terang achor Karlitang Bina Engtipi aphan L&T Company along chokomar bangpho atum cherap rinsi kanghon kajinso avepin pen chelangremsi apran armutdetlo. Apran karmutdet atum aphan simi sodak pen kangsai pivek nangji pusi Karbi arat atum simi ersak prungse pen nangchesonglo. Lapuson thakthaksi kedamtang Paipai niphai 18 arni simi Boro Langrai along simi kachesong asai dengpon. We want justice, justice. No justice. No justice. We want justice. We want justice. No justice. No justice. No justice. We want justice. We want justice. We want justice. Phuloni MAC constituency keparlo ponsi Centre Dekimo apam along Council lapen ke Circle Revenue atum chelangsi Phuloni constituency arlo ke-ongdung kedobom Karbi atum kechoklim longle patta avelang pu Karbi Anglong Autonomous Council atum pen matha ponsi akejoi ke-ongdung arat atum aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen longle patta ron pon. Bangso amei along Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi pen chenglok kaprek prek manpeng kedun ta chetongdun. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Forest Right Act, Forest Right Protection laso Act, laso ain ateng 2006, laso ain jeba pass lo. Laso ain ateng pen ke forest along kedo inglong aso tribal akhei atum aphan ke atum Forest Right Protection Act laso ateng pen patta piponme. Labangso patta abangke forest atum pen ta suhi dopo, ARO atum pen ta suhi dopo, lasonsi ba Deputy Commissioner atum pen ta dopo, lasonsi patta, general patta ke ARO ba ASO atumsi patta suhi dochot mati, ke labangke DFO atum suhi dopo, ARO atum ta suhi dopo, lapen DC atum ta suhi dopo. Laso apatta pen ta loan en-e nang, laso apatta pen ta mane permanent PRC, Permanent Residential Certificate ta apply e-melo. Laso pen ta sansuri akam klem e-melo, hala patta revenue land apatta ateng. Si labangso pen Karbi Anglong Autonomous Council pen kedamtang Mithun Rongkhang labangso reserve along kedo atum aphan, Garo, Karbi, Dimasa, Tai atum aphan ba ponlo. Si non second lo dak Salowar reserve. Si dak LA ta puri, Howraghat LA ta puri. Si ta la hini LA pen don 2000 sose abangphu atum aphan, don aphai atum aphan ron ponlo. Ilitum penang atum ke keklem untong thek ke dolang. Si halatum aphan abang keklem pipo, second phase si klem itum pilong. Ta kelongtang atum aphan an sitame labangso apatta abangke itum bom nangji pu abangsi itum kadokave council pen parai lo. Pi apotlo ma, non ke forest along kedo apurial atum aphan abang government pen, central government pen, state government pen scheme do. A scheme ke-en-unji aphan pote laso Forest Right Act protection labangso pen kipi apatta ave pulote hala hai scheme long un-e. Lasi non ilitum dak Salowar along kedo atum aphan tame la non central government pen penang la forest arlo kedo inglong aso atum aphan abang scheme pen tame kelong-unji avarsai dopo. Pen methang aji dinglui pen hidi patta ave, government alongle mentutong abang election dine pu labangso alam kamatha pen ta jok. Pi apotlo ma inglong aso atum ke hako pen ta habit nampi namdur pensi langroi langjeng si dorapet. Lasi laso akhei atum aphan abangke itum forest along si habit pensi therapet, habit pen dingrapet, langroi langjeng pensi therapet, dingrapet apot latum aphan ke padolong nangji pusi High Court, Supreme Court si parai atengsi non abangke forest arlo kedo atum aphan laso siksa. Seta non dak kaprek kaprek non tribal atum aphan ke pibom la. Govt atum pen aron re pen kedo atum aphan ketharle pon-etji pu akemang pensi ketharle pon asai semi klem pon bomlo. Lapuson thakthak si kedamtang Paipai niphai 18 arni semi Assam pen Nagaland adui ahoi along Rengma Forest Umiam Ghat along semi ketharle asai deng ponlo. Bonta Naga sorso atum abang nopak kaibong otkrai pensi ketharle aphan kakham-khe asai semi deng ponlo. Lapen ke Rengma Forest angkang lapen ke Assam kali Nagaland এই মুহূৰ্তৰ এটা breaking news, উৰিয়ামঘাটৰ ৰেংমা সংৰক্ষিত বনাঞ্চলত বন বিভাগ Assam pen Meghalaya Govt atum angbong ta chingki chingvai pensi labangso ketharle ponji aphan malomso aphan kepasang pon nangkoklo pusi pachini pon. Pini arnam abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi mo arni sam abirta le puthot chetong thudilong, kardom.